Nii, palun, mis koolist ja nimi? Vanalinna hariduskolleegiumist. Vanalinna hariduskolleegiumist. Ja nimi? Igor Kaasik. Tuttav nimi. Miks te siin käite? No, alguses ma tegin nalja, kui kolleegid küsisid, et ma suurendan oma kandepinda selles kapitalistlikus mädasoos, aga tegelikult ega ta nii väga nali polegi. Et keda rohkem inimene teab, seda parem on. Ja keegi ütles, et matemaatika on põnev ja huvitav ja mul polnud kunagi, ma olen seda kunagi kogenud, aga nii see on ja matemaatika on tõesti põnev ja huvitav. Mis see kursus siis annud on niimoodi konkreetselt? No kõigepealt on ta mulle teadmisi annud, sest minu viimased matemaatika õpingud jäävad 37 aasta taha töölisnoorte keskkooli. Et kui seal oli suurepärased õpetajad, siis noh, ma ei mäletanud matemaatikas suht midagi. Aga nüüd mõnes vallas olen juba üsna osav. Õpetajate ka matemaatikat? Ma olen aidanud jah, lapsi, kellel on probleeme koolis. Väga hea. Kas mõni siis metoodiline võtte on nagu sööbinud mälluga? No need metoodilised võtted, neid saab pärast paperi pealt üle lugeda ja videodest vaadata, aga kõige rohkem mul on kasu sellest, et kus ma ise olen õpilane, siis on mul palju lihtsam õpilasi mõista. Jah. Hoopis teine asi. Veel midagi? Ei. Aitäh!